Hi friends, ano halam sa norok no? Ani dakok prog life history channel. Ang norok ni bukukjuk RE Debroma. Gethang tongay bo langma kuri hai. Gethang tongay bo langma kuri hai. Ang manhono ani hanay se poito khalai tongbele. Nang se ani poito no. Ki video ang hai keno nung salja kostorioi kalangjak pro wansung na nangano nung bo ani koboi kha rumano sabai mani bahai bekhao nang singjar kotorma phano ani bagai tini siring nini selengmo punogai galang mabai nengano hamsakma phurung galangkha thiaba oboni logiwo bororokno jolikmong phurungai galangkha aboni bagai kotorma hambai nono ani bakhabai no hambai nono norok phai tongkhang ke katalani channel please subscribe khai klangdi tini ni history no khana tok jagai tongkhang ke kaisa like riti ti comment khlai di tin norok ni friends rok no share khai renani tapok di asana jatana no hambai